FSB işğal etilgen Keriç yanındaki Melek Çeşme qasabasında demiryol teraktını toqtatqanlarını bildire. Tutulğan 25 yaşındaki oğlan ve 24 yaşındaki qız sanki dersin Ukraina mahsus istihbarat hızmetleri tarafından verbovka etilgen ve demiryolnı patlatmaq içün patlayıcı saqlay ekenler. Eñ azından bu aqta rus quvetçileri emin. Bundan da ğayrı, ruslarnıñ degenine köre, bu çift atta insansız ava uçağını bile almaq kerek edi, onen Keriç köpürini qorçalağan rus ava savunma sistemlerine zarar bermek kerek ekenler. Bunen beraber, mabüslerni daa rus arbiyleriniñ yaşağan yerlerini çekmege, rus ava mudafaa sistemleriniñ yerleşüvini fotoğa çıqarmağa ve energetik yaqıcı mekânlarınıñ yerlerini bildirmeknen qabaatladılar. Olarnıñ adlarını işğalciler seslendirmey. Bu ay içinde işğal etilgen Qırımda sözde terakt toqtatqanlarına dair malümatnı FSB endi ekinci kere bildire. Qırımlılarnıñ advokatı Emil Kurbedinovge studentlerni arbiy merkezlerge çağırğanları ile bağlı yazısı içün 30 biñ ruble para cezasını berdiler. Sözde ekstremizmnen küreş merkeziniñ şikâyetini Aqmescitniñ mahkemesi baqtı. O, aq qorçalayıcı ve advokatnı yalan malümat tarqatqanında qabaatlı tanıdı. Emil Kurbedinov degenine köre, onıñ qabaatlı olmağanını isbatlağan malümatlarğa qulaq asılmadı. Er şey qırımlılarğa qarşı cinaiy davalarda iştirak etken sözde ekspertniñ malümatlarına ve til ekspertizasına esaslanıp qararlaştırıldı. Я и мои защитники представлены, представили огромное количество материалов, в котором говорилось о нарушениях со стороны военкоматов по всей Российской Федерации. Были решения судов, представления прокуратуры, в том числе и московской, о том, что такие нарушения имели быть место. Но все-таки по итогу я догадываюсь, почему это продолжающееся такое давление на адвокатов в Крыму. Advokat ve aq qorçalayıcı Emil Kurbedinovge qarşı davanı Z tarafdarı ve Krımskiy smerş Qırım çaqıcıları bağınıñ idarecisi Emine Bilâlovanıñ şikâyeti sebebinden tizdiler. İşğalciler Emil Kurbedinovğa qarşı endi üçünci davanı tize. Bundan evel onı natsist timsalleri teşviqatında ve Qırım işğal etilmezden evel yazğan yazıları içün qabaatlağan ediler.